Ассаламу алейкум. Алдарыңызды кезекті қорап ашу. Тура осындай суреттегідей сумкалардың қатары келді. Бейненің соңына шейін көреміз. Өте қызықты болады. Ойлағанымыздай шықты. Зат өте керемет шықты. Соңына дейін көреміз. Осындай сумка келді. Сумка өте сапалы келген материалды. Осындай зип пакетке салыпты. Орамасы да жақсы. Қазір ашып көрсетемін. Одан кейін бұның ерекшеліктерін көрсетеміз. Жалпы бұл бізде 11-11 не, яғни осы алдыңғы 2022-11 айдың 11-нің күні әр осындай не жылда осындай не болады, жаңағыдай жеңілдіктер, яғни скидкалар болады. Осы кезде бұл қымбат тұрған сумканы екі есе бағамен даже арзан алдым десем болады. Осындай сумка өте материалы да жақсы, мындай ылғал ұстайтын материал, арнайы тексеріп те көрдік. Кәдімгідей прямой суды құйсаңыз да ұстап тұра береді, ешқандай не өзгеріс жоқ, ішке қарай тартып алмайды. Арнайы девайстарға арналған болсын тетікшесі бар. Бұны етім болашақта өзім бұл жерге түсіріп үлгермедім. Жалпы блютуз бірдеңе қосылатын несі бар, екі ремешогі бар қосымша. Мындай жаңағыдай бір баулық, бір тартпа төбесіне ілетіні бар, қолға ұстап жүрсеңіз де болады. Одан кейін мына кішкентай сырмасы бар, майда шүйде жаңағы жұмыста бірдеңе карточка марчика жаңағы входной болады ғой, солар сақ қоюға ыңғайлы екен. Жалпы мына жерде қыстырма несі де бар, ремушок. Бауы да өте материал. Одан кейін албырап жалбырап тұрған ешқандай бір жіп жоқ, флагманский киім берген. Одан кейін замоктары да, одан кейін мына қыстырма нелері де, баулары да өте тамаша келген сапасы. Одан кейін сырмалары да көбінде двойной, әрі сырмаларының жүруі де өте керемет, сапалы екен көрініп тұр. Өз деңгейінде, өзінің жаңағы берілген бағасына сапасы сай. Осындай фэш енді жазылған материал, жаңа айтқандай ылғал ұстағыш, яғни влагозащитный, әрі жаңағыдай качествосы сапасы да керемет. Мінекей алдыңғы бөлімшесін ашып көрсетіп жатырмын. Документ, майда шүйде девайстарын сала берсеңіз болады. Одан кейін барып әрқайсысында жаңағы қайталап өтемін, екі сырмалық жасалған арнайы жаңағыдай ары я бері жүру үшін. Барлығы жаңағы қаптама защитный нелмен жаған, су жамып су тиетін болса ешқандай ішке су кірмеу үшін қолайлы ғой. Жалпы айтқанда қалай алып келсеңіз де жалпы. Одан кейін мына жерде құлттанатын арнайы отсегі бар, бұны да құлттап қоясыз. Жалпы бір енді бір не қатты сақтау емес, жалпы ұйықтап кетсеңіз де мынау біреу қолтық алмайды да, былай айтқанда карманштер көп қой. Одан кейін мынадай үлкен үлкен бөлімшесі бар, үлкен отсекті ашамын. Арнайы осыны ауа толтырған немен тығып қойыпты, тура осылай. Одан кейін материал қырғыш сырғыш іліп кетсе, сырып кетсе оған да төзімді. Жалпы одан кейін барып ішінде осындай кішкентай қалташалары бар, документ салатын. Одан кейін астында тағы қалташасы бар, әрі бағасы 4000 теңге бар болған. Сондай мен жеңілдік скидка кезде алдым. Жалпы зат зор. Бейне болса біздің арнаға тіркеліңіздер, міндетті түрде пікір қалдырыңыздар, лайк басып кетіңіздер ағайын.